Раҫҫейре пурӑнакан мӗн пур халӑх историйӗ, йӑла-йӗрки хӑйне май кӑсӑклӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫакна кӑтартса пымалла. Шӑпах ҫитес кунсенче шкул ачисем валли «Культурӑллӑ шӑмат кун: Раҫҫейри халӑхсен вӑййисем» акци старт илет. Ҫулсерен иртекен «Культурӑллӑ шӑмат кун: Раҫҫейри халӑхсен вӑййисем» акци кӑҫал утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланать. Вӑл «Культура шкул ачисем валли» проект шайӗнче пурнӑҫланӗ. Раҫҫейри халӑхсен йӑли-йӗркисене аталантарас тӗлӗшпе ирттерекен акцие кӑҫал ача-пӑча вӑййисене халалланӑ. Ҫак акци ҫамрӑксене ытти регионти халӑхсен ӗлӗкхи вӑййисемпе паллаштарӗ. Донецк Халӑх Республикин, Мордови, Карели, Карачай-Черкес республикисен, автономиллӗ Чукотка округӗн, Воронежпа Волгоград облаҫӗсен ача-пӑча вӑййисене курма май пулӗ. Асӑннӑ пуҫару утӑ уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырать. Акцие хутшӑнас кӑмӑллисен хӑй пурӑнакан регионти ача-пӑча вӑййисене кӑтартакан видеоролик ӳкермелле те ВКонтакте социаллӑ сетьре ятарлӑ хештег усӑ курса вырнаҫтармалла. Тӑратнӑ ӗҫсене Раҫҫейри халӑх культурисен ӗҫченӗсем хак парӗҫ. Чи лайӑх 30 видеоролика ҫӗршыври шкул ачисен культури порталта вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова.